Natapon. Wala na, tigas na. Hindi, natapon, Lods. Eh, meron po. Hindi, may ano naman yan ah. May silat ka naman. Kahit naman di naman nalagyan yan, madulas na yan eh. Kailangan ba pampadulas dyan? Yan na, sasalsalan ko muna yan. Rugby top. Parang ito yung pinapandikit niya. Wala, hawakan kasi. Hindi naman kasi hawakan eh. Saan yung butas? Pakita natin. Ayun, natornilyo siya oh. Laki oh. Dito to yung gulong mo. Yan! Yan. Galing. Ay na, bumulwak na! Maiksi lang pala yung black screw eh. Puta na, wood screw yan pre.